wen-id-awiɣ tura d acu i d-wwin comme joueur. Amyurar amezwaru i d-tewwi terbaɛt n Weqbu d wakini, Bienvenue à Bonaventure Bonito Fonseca. D wakini i d amyurar amezwaru i d-tewwi terbaɛt n Weqbu. C'est un Sénégalais, international sénégalais, bien sûr. Tewwi-d diɣenni Bogué Moussa, ula d netta di Sénégal. C'est un très bon joueur, i qqaren d joueur vraiment d lɛali-t. Voilà, ur zmireɣ ad wen-d-fkeɣ akk détails tura, ad d-uɣaleɣ ɣur-s. Ḥemza Mwali, atan tura deg Uqbu, ferḥen mliḥ yes dihna deg Uqbu. U netta, bien sûr, ad ixdem lmeǧhud-is bac Aqbu ad ten-yessali akken yettlaqa. Voilà, Ḥemza Mwali. Ssaḥli Ɛebdelqader Zakariya, diɣenni netta trekruti-t-id terbaɛt n Weqbu bac ad qablen la saison akini i d-itteddun. Anwa nniḍen, anwa nniḍen? Yesli Rayan Yuba, netta diɣenni, donc, renouvelin-as le contrat-ines bac ad yeqqim di terbaɛt n Weqbu. C'est un très bon gardien, hein. Eh oui, c'est un très bon gardien, très bon gardien, ur s-ttserriḥen ara. Ṭaher Fetḥellah diɣenni, trekruti-t terbaɛt n Weqbu bac ad yurar i tama-s. Très bon joueur ula d wakini. Ad tewwi-d de bons joueurs, hein, donc, u teṭṭef les joueurs lɛali i tesɛa terbaɛt n Weqbu, akka am Tewfiq Ɛeddadi, d'ailleurs txedem-d un communiqué ɣef Tewfiq Ɛeddadi, tenna-d ad yeqqim i terbaɛt n Weqbu. Ma tebɣam ad wen-id-ssekneɣ même le communiqué-nni n sélection-t-id akini, yenna-d wid yeqqaren akk ad iruḥ Tewfiq Ɛeddadi, ɣelṭen, d askiddeb, netta ad yeqqim yid-neɣ, voilà. Donc, txebber-d terbaɛt n Weqbu, tenna-d tabaɛut le canal officiel-nsen, neɣ les canaux officiels-nsen, bac akken ad teẓrem d acu i d-yettilin deg winnat. Voilà, Xadim Diaw diɣenni d amyurar i d-tewwi terbaɛt n Weqbu. Voilà. Akken teẓram, Ɛebdelqader Ɛemrani i d le coach n la JSK, dɣa i d le coach, surfet-iyi, l'Olympique n Weqbu. Donc, voilà, d netta ara ikemmlen aseggas-agi, c'est la stabilité pratiquement dihina deg Uqbu, ulac abeddel, rnan-d les joueurs nniḍen, d ayen n lɛali, bien sûr, c'est une bonne chose. Voilà. D acu nniḍen, d acu nniḍen i bɣiɣ ad d-awiɣ? Xadim Diaw, Xadim Diaw wwin-t-id pour 2 ans, hein, iruḥ-d i Hilal Umdurman. Voilà. Acu nniḍen i nezmer ad t-id-nawi? Voilà. Sɛan yiwen umyurar iruḥen d terbaɛt n Weqbu. Voilà. Le stage Tabarka, la préparation estivale, atta-k-id la photo i texdem terbaɛt n Weqbu. Ad nfak s lexbar-agi yesseḥzanen n terbaɛt n Weqbu, d akken yewweḍ leɛfu Rebbi aselway aqdim n l'Olympique n Weqbu, Xudir Ben Aǧawed di Zayed, ad t-yerḥem Rebbi, yewweḍ leɛfu Rebbi ussan-agi-nni, d rran-as tajmilt di la page Facebook n terbaɛt n Weqbu. Ad t-yerḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, nusa-d Rebbi, ad nwala Rebbi, yedda deg ubrid ideg ara neddu, abrid ur nxellu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ merra. Voilà, ad t-yerḥem Rebbi. Donc, voilà, présenter-awen-id ɣef Uqbu. Ad ssawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tawim awal.